Sinurusurti news team ti umamyana na paset ti probinsya tapnon amwen ti agdama kasasaad digiti nakadebendar ti tourism sector. Iti panagserrek ti Lenten ken summer season, imununan an ipanamnama ti posibilidad abas-bas ti sumangbay a bisita, gapu ti epekto ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Naddawan ti news team digiti kalsada asaan unay adaladal ti dugan. Iti barangay Karwan iti ili ti Pasukin, nakita mi digiti pagtaglakwan ti asin, bawang sibuyas ken dumapay. Sumagmamano kadigitoy ti kaipatakder laeng para ti Lenten ken summer season. Ngem ti problema, kuna digiti agtagikwa kadigitoy nga awan unay ti aggatang. Tata ko mga aldaw, sir, kan aksesel na kuma 85,000, example lang. Pero, tata, sir, mga adamot TJ 1.5 kasi more than mot, sir. Pero, dakkel di diferensya. Ano ti amo yung rason na ma'am no apay kasto? Kasi ti ibagbagado, sir, kadi about ti gasolina, krodo, kasi jay iso nga kurang iti tourist, kasi lakas jay ti ibagbagado mot, sir. Crisis kasi jay. No kastoy ko mga aldawen adu ko madigiti aglabas dito. Ado ko man, sir, Itilaksid nga adday ti pagdaldalanan na problema, patsya ni Manang Marites at tinasken ket agtali na ed anatibker ti pamati ken ni Apo Dios. Ilang pagtaktak daran di sir kat ni Apo Diyos lata ti pangikam-kamangan ni amin nga aramid mi sir kasyay. So survive kayo mit laeng. When sir talaga. Sir. Saan laeng tangkelan yung adala? When at least sir hankam nga masiro. Yes, ma'am. When sir DJ lang ti pagyaman nami kani Apo nga hang kami masiro di everyday at least adalat ta digije iturong na para kada kami. Patukmet kaditi turista ken digiti biyahero a dumaldalan iti daytoy apaset ti barangay Davila iti metlaeng naso nga ili digiti agtagilako ti ikan ken natuno a seafoods. Ngem kas ken ni Manang Marites, kunada madlawan damet ti basbasit a bilang digiti aggatang. Mahina po eh. Kasi po kakaunti ang mga turista, hindi po katulad noon na mas marami. Oo. So last year po mga anong araw nag-start dumami yung mga Kahit po nung Monday, pag Monday po, dapat marami na sana eh. Oo. Ngayon wala kasi mahal ang mga gasolina. Pag biyahe-biyahe, hindi siguro makabiyahe iba. So ano pong epekto nito sa pangbubuhayan niyo, ma'am? Mahirap kasi walang masyadong bumibili, walang kita. Naudi mi atinurong iti ili ti Burgos, ano sa dinno ang sangpetan mi digiti sumagmamanong imay pimasyar iti ili. May saka digiti araken digiti turista ditoy kapurpurawan iti ili ti Burgos ket ti horseback riding. Ngem ag-agalian digiti sumagmamano a kabalyeros iti basbasit a bilang digiti turista no maikumpara ka digiti napalpalabas atawen. Sumagmamano kadakwada ti agsarsarak pa iti sabali a pag-ekstraan tapno iti kasta ket adala ti mayawid da para ka digiti pamilyada. Kimapsot ti kita mi sir. Isa lang sir talaga. Ket kasanong nga din sir digiti pamilyayo. Okay lang mo sir ngam kurang nga kasla di dati nga ada subsobra na nga pang supusok sir ti panagbiag. Yung tatagat at kurkurang kami. Sir, ado dagiti pag-extra antay sa bali sir no tay talaga nga awanen ti mayawid ti pamilya. Ada no po sir mabang kami ag construction kasi ano ko sir mapanagpana tabaybay no nalina. Ano aguring tabantay. Numan nadlawan digiti nakasarsarita mi ti basbasit a bilang digiti bisita, magnamnamadalata nga umadudan tumetlaeng into no weekend. Kabayatan na imununan nga impasigurado ti Ilocos Norte Tourism Officer akit kitain da digiti na dumadumaawagas tapnon matulungan ti tourism sector kastipan nakaipaay ti free one-way bus ride a Manila to Luwag ken vice versa tapnon aladumetlaeng ti makaawid ken makabisita ti probinsya. Ikarigatan dapay asaan na kanseleen digiti na planon nga aktibidad para iti summer season. Mark Magdirila, Balitang Solid North.